«Хабар» газетаның редакциязы ікінҷі чылы хоостар мариин иртірче. Анда устарын олғаннар сынапчалар. Чиңіс тутхан чайаачы тоғыс килер чылның мӱчелін, календарин чазир. Пӱӱл прай хоостар «Хакас тілі минің сӧбіремде» тіп кӧстегнең толдырылғаннар. Тоғыстар прай даа город-аймахтардаң килгеннер. Оларның толдырылған сині аймах пасха. Кем дее ӧнетін школада ӱгренче, кем дее сырларны холда ам на тутча. Че прайзы тілнің пу кӱндегі чуртазын кӧзіт пирерге кӱстенген. Піске позыбысха даа хынығ полған, палаҷахтар хайди аны кӧрчелер, хайди олар хоостарны салып чарыт пирерлер. Анаң ары ол, сағынчам, марығда ой полбаан палаларға. Но іди дее полза, 20-ҷе хоос кірген, ӱзӱріг полған соонда, ӱзӱріг соонда пістің пастағы орынға сых килген хоос мында Дамир Костычаковтың, Интіркі Паза школазының. Пу хабар Интіркі Паза аалзар читкенде, Дамирні алғыстирға школаның прай ӱгренҷілері чыылысханнар. Марығ чиңісчізі тӧртінҷі класста ӱгренче. Оолахха аарластығ пічік паза тадылығ сыйых читірерге «Хабар» газетаның редактор орынҷызы Наталья Субракова кил парды. Дамир чахсы ӱгренче. Аның хынчатхан предметтері математика паза хакас тілі. Газета аның сӧбірезінде иң аарлығ аалҷы. Пістің сӧбіреде мин абам пар. Піс анаң хада «Хабар» хығырчабыс. Анда мағат новостьлар полчалар. Мин оларны хынчам хығырарға. Марығ чарғыҷылары ікінҷі орынны ікі палаа ӱлестір пирерге чаратханнар. Іди сыйыхтығ орында Пилтір аалдағы школаның ӱгренҷілері Алина паза Прасковья Чисперековалар пол парғаннар. Хызыҷахтар пиҷе-туңмалар. Алина 7, Прасковья 6 класста ӱгренче. Ағаа хоза олар искусство школазының хоостар пӧлиин тоос салғаннар. Анзы оларның тоғыстарында чахсы кӧрінче. Пылтыр Алина пу ох марығда аралазып, чиңісчі полыбысхан. Пӱӱн ікінҷі ле орын пол парды, анзы хайтпас. Ікінҷі дее ӧрін, ол орын. Аннаңар пӱс тігі чылға андағ ох конкурс полза, пӱс чидіглер ещё пӧзік ползын. Анзынаңар кӱстенібіс ещё раз. Пӱс хызыҷахтарым кӱстензіннер. Ӱзінҷі орын ідӧк ікі араласчаа пирілген. Оларның пірсі Асхыста, пірсі Улуғ Нонықта чуртапча. Марығға ызылған прай тоғыстар соон сӱрістіре газетада сығарыл турар. Чиңіс тутхан хоос тізең 2020 чылның календарин чазир. Ол «Хабар» газета пазын салған полған на кізее сыйыхха пирілер.